Itu pasti. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Apo kiro-kiro? Malamar korojo, ah. Korojo? Ya. Oh, tamat apo? Tamat SD nya. Oh, jadi usah. Duduak lu. Di mano pernah korojo? Korojo di Sungai Lambang ajo nyo. Apo korojo, manen? Ndak, manobeh. Oh, jadi kini nak lamar korojo ko, mulai korojo jo neko nyo tu. Ya, mulai korojo neko. Caro lai deh. Liek lu deh. Ya, ya. Udah gaya dah. Ah, bisuak datang kamari liak. Ah, ya, ya. Pagi-pagi. Pagi-pagi. Ya. Tahu liak dah. Ya, ya. Good morning, Bos. Eh, lai datang. Lai. Duduak lu. Jadi, korojo di iko. Ah, barasiah-barasiah, lalap Honda tu, duo. Ah, iya, iya. Ah, tu, sapu dah ado nado. Ah, tu apo? Mulai lah, lah. Lap deh, ah. Yo, lap tu. Ado je itu lap tu. Wah. Nah, barasiah dah, Cek. Nah, tolong. Apo dah? Ini caliak Honda. Ayo, caliak lo. Barang lah. Kalau masuk, itu ado kareta. Ado kareta, ado Honda. Ado induak, ado anak, kan? Ah, tu ayo. Pukul guru, ah. Kalau masalah rego, lah, salah ka, Bos. Sayang no, dah. Ko apo, induak kah? Oh, kalau induak tu, duo bulan tigo bulan lah. Kalau anak kan? Ah, kalau anaknyo dek baru lahia, sekitar 25. Gadang, gadang yo anak den induak yo. Ah, dah itu kan baru lahia. Lah. Pokoknyo lo yang mano, yang mano yang cocoknyo. Ko baru kalua ko? Ko. Nah, iko Spanyol buek. Kalau, Mak. Oh, Taiwan ko? Ah. Iyo, no, tu lah, iko urusan konsumen yo, nak bos. Ah, yang mano apo? Itu dia lah. Itu, yang mano? Itu, yang India. Itu Singapura punyo tu, Mak. Anak lah. Oke. Yuk. Nah, ado 25 lah. Oh, 25 bisa, bisa. Apo, yo, kurang? Ah, anggaran 1.000 rupiah lah. Ngenyek yo lah. Yo. Yo, sajuta lah kurangan. Itu kan apo lah juta itu, wah, modal aja adalah 26,5, mah. Ado kamu jual capek ndak lah? Iyo kan, lai kapan? Ah. Sajuta lah kurangan. Ah, boleh. Nak jual capek. Apo nah? Potong lah lu. Ah, 2.000. Kurang deh, 25 deh. Iyo lah. 2.000 ngopi lah. Nah, angkek-angkek ndak tatupi ko. Ah, kalualah, dah. Dah. Sakik kartu merah. Oh, bakartu kredit. Yo, bisa. Mano kak ni pikir? Bapo kartu? Oi, gesek balakang tu lo. Barapo baliaknyo? Cek lu. Aku kaki tak bawah. Lah, gesek. Lah. Pas. Pas. Ah, iyolah, lah, masuak. Aku mano kaki, yo? Bawa, bawa, bawa. Ni ko dompet apo? Tas. Bawa, bawa, bawa. Lo, ambiak helm lo. Ko dia? Yo. Abih main di tangah tu, urang, ah. Duo satangah tu dah, duo satangah tu, eh. Ah, iyolah. Baliak tu. Ayolah, mangak urang bali. Aman nan di mati, kurang apo nan di tangah tu, eh. Ko cari deh, ko ado lo barang baru nan kan diurus lah. Ayolah, Bos. Aci buro di dah mang mulai ah, udah duduak di lantai kori ko yo. Bali Honda mo yo, pado rosak iduik peti ah. Wah, tuan cari Honda. Mano yang ancak Honda? Ancak, ancak ado nyo. Kalau di Silok, buliah, buliah. Cilok? Yo. Cilok dah buliah, buliah cilok. Tapi kalau nak sumang mano? Sumang awak yo. Oh lah, jadi nak sumang ini yo? Yo. Wah, nambah pangkat mano? Heeh. Kalau iko barapo rago? Itu? Yo. Rago bali yo? Rago? Rago yo, duo bali. Yo, iko? Yo, itu jo dek baru lah, lapan. Oh, lapan. Ha. Maha nan lamo ado nan baru yo? Nan lamo tu yo, labiah masih nah, nan baru alun yo. Oh, kalau ampek ko bapo yo, rago ah? Ampek buah yo. Habis kali dah. Lapan, 13, 17, 26. Jadi 28.300 sajuta. Ah, kontan dah lunas. Cash. Bapo jaro kontan dah cash? Lunas. Ayolah, abuilah kontan cash. Lunas. Yo. Wah. Lah cocok, kontak ah. Cubo lagi kui dah. Eh, mano tu apo ko? Tapi tajau. Oh. Ah, ni untuang lagi marak. Yo. Bapo, Bah? Lah tajau doh. Lah, lah. Tingga cik tu lah. Oh, cik tu lah. Oh, piti ah? Piti tu ado, ado makan rekening tu. Oh, itu. Yo. Lah tu sa SM dah banking, apo lah dah banking dah? Di jalan ini. Di jalan? Yo. Mano di jalan tu jaringan tu. Ayo, awas iko tu ah. Bak duduk apa semua tu? Wah, bos awak lah ni, bos. SM Banking, 28 juta pitinyo. Nyo Honda tu ampek buah deh. Yo, nak tu ado tu, piti yo. Dah kan amuah lah 28 juta ampek buah. Yang udah tu tajual dia. Apo lah sero dia anak tu lo, dia anak nah. Ampek buah Honda nah. Itu apo caro leh? Yo, apo caro, apo kato capek dia? Takkan amuah lah bontak itu, dia kalau bisnis kan baetong-etong, untuang baetong, ah, rugi etong apo. Tu barang tu urang-urang ekspor tu. Yo, kalau untuang bos, ah, tu rugi. Kalau untuang awak tu untuang, ah. Ah, ini bos rugi, awak untuang. Kalau dah bilang dah.